De bern makken in bêste tocht en hiene ek noch swiere ballast op 'e rêch. Ja, mei seis flessen wetter op 'e rêch. Mei 6 liter op 'e rêch 6 kilometer rinne. Wylst makken se ek noch in tuskenstop by de wetteringsuveringsynstallaasje om it belang fan skjin wetter ekstra dúdlik te meitsjen. Omdat de, wit ik net. Se krije in hiele rûnlieding han. Ja, we kan it opletten. No, mar wer op paad dan. Gelokkich dogge se dat wol goed. No, se dogge goed hun bêst. It is wol swier foar sommigen mei 6 liter, mar se helje it wol. No ja, it slagget net eltsenien. Ik seach it hoor. Ja. Do hiest stikem wat wetter fuortgoaid, of net? Ja. Wie it sa swier? Ja, bêst wol. Mar dizze bern hawwe der wol foar soarge dat 9000 Liberianen tagong hawwe ta skjin wetter. En dat is bêst in applaus wurdich.